Moi department ke against kura laga bi nohoi. Hello guys, aru bi ami la channel ke welcome back kuri ase. To aji to apni khan ke rasta la condition hoile bi olop solop dikhai dibole ase. Etu karne first to last skip na kurina sai dibi. Aru koa nishina, jua moina para loi kene etu moina tak anytime baris tu na sob jaga te alag hoi kene giri ase de. To rasta hoile bi, landslide hoile bi na, enika kishim kishim log pai ase. Etu karne etu nishina ami khan Kiphire laga rasta hoile bi khata para dikhai dibo. Rasta tu enika ase de, ami khan side phale bi de koina na dikhai dibo. Etu karne first to last tak skip na sai dibi de. To chalo, eki logote sabo. Etia tu tam rasta tu bhal ase, hoile bi koa nishina Tuensang phale na, kile nala khan block block hoi jabo rai, rasta tu bia hoi jai na. Etu tu kun ke bodnam dibole kam nai. Weather para aro landslide para hi ase. Rasta bia na dikha age de view bi sai lobi de, ami khan Kiphire la view na sai lobi de. Enika ase. Etu main town ase, Sunday howa para. Sunday howa para thanda ase, nohole bishi rush thaki de, ami khan Kiphire la main town etu na. To moi yate rukhi sabo de ekbar. Etu tu moi khata para dikhai di ase apni khan ke. Ami khan lot gari tu na bishi keep side hoi jai la rasta bia de na. Yate para sai sabi, rasta tu kinika kinika ase. Olop jaile tu tapibo, etu karne load gari khan tu misha mishi side phale na jabo lage. Tapi church khan bi tina bi side na kuri kena ase toh. Rasta bia de na, church chuti hua timing de bishi diktar ase. Tabi potholes tu rukhibo lage, chutu gari age ahibo. Taratari nakuri kena aram para side kuri dibo lage. Tabi enika ase de. Ami khan rasta toh. Na bana nohoi de, banai de, PWD khan ki ki para bi bishi banai, hoile bi koa nishina mati norom ase na. Ki kobo? Department la galti bi nohoi etu toh. Bana toh banai. Hoile bi rasta bia de na, gari log pa time te side dibole bhal jaga thakise koile phat side di dibi, kun kun pra hoile na. Kunba toh jabardosti bi ahi jai na. Etu pra ketiaba toh rasta bia te bi phasi jai na. Toh bhal driver ase. Etia moi age te gari ahi thaka toh na, tai moi ke side di dia ase. Kile ami toh load ase koina jani nai. Ami khan pani gari khan toh na, rasta ki tight jaga te toh bia para ki tight hoi jai. Aro palti mari bole nishina ke hoi jai. Pregnant khan bukhi kena bera bole toh olop risk ase de. Hospital na puncha age te deliver hoi jabo. Olop rasta bia jaga te toh gari khan bi sai kena parking kuri dile bhal ase de. Moi laga bhabna kura hisab te na. Hey, tao la. Etia chokra log pa toh ami khan bosti manu ase. Kotha toh naolai de hoile bi lobole laga toh sob jane. Tai church jai ase koi ase etia. Koa nishina etia baris laga tu na, etu sal te alak ahi ase de, moi hisab te baris tu na. Four lanes light na hoi kena rasta laga tu etu tu adha te ase. Hoile bi na, Sadi vlogger bi kot jai? So guys, moi la gari parking jaga pungji jaise, etia toh yate rakhi dibo. Kile olop age te rasta bishi bia ase, etu karne moi parking jaga bi olop ajikali majo te extension kuri di kena ase. To guys, koa nishina moi khata para hoile bi, ene rasta la condition khata para hoile bi moi dikhai dishe. To enika ase. Koa nishina moi department ke against kura laga bi nohoi. Baris din para hi ase etu na. To ami khan public khan para bi, department para na banai ki kina ena tu nakobi. Banai, tai khan banai kile na banabo, tai khan la duty ase. Hoile bi ajikali sabi na, baris tu 1-2 ghonta aha bi lobole nathaki na ahe. To sabi na, kut kut ami khan district alak alak district te sabi, landslide, landslide na. Manu jan ja laga bi bishi ase. Etu karne moi ami khan side bi enika ase de, rasta la condition tu koina dikha lagai ase. Te etu para chutu gari khan hoile bi, dangor gari khan hoile bi, rasta khan sai kena bira bi, aro ekjon ekjon ke side te abaji kuri bi de koina etu bi koi di ase. To chalo, to aji la video tu yate para end kuri dibo. To ami gari parking kuri loise. Papi manu hoile bi moi pani dibole jaise. Kile khuri nathakile bi gas para bhat sat tu banai khai. Hoile bi pani laga bodli tu eku nai de. Etu karne moi pani dibole jaise. To chalo, yate para end kuribo. Next video te log kuribo de. Ciao and bye bye.